miene Leevsten, herzlich willkamen trüch hier bi Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Wat lehrt wi hüüt? Wi lehrt hüüt de Weervokabeln. Also eenmal rundüm de Vokabeln, de man bruken deit, wenn man denn an'n Kaffeetisch sitten deit mit den Onkel, mit den man irgendwie nie so richtig smalltalken kann un irgendwie nie so richtig weet, okay, wat schall ik nu mit den vertellen? Denn kaamt de Weervokabeln, wiel man denn eenfach immer irgendwann bi dat Thema Weer is. So, un dormit ji dor seker sünd un eerstmal mit jo'n Plattdüütsch total överwältigen köönt, kaamt jetzt de Weervokabeln. De warrt wie immer neven mi inblennt un ik warr jo eenfach nochmal de Utspraak zeigen. Ji köönt de denn glieks mitlehren oder nochmal op de Instagram-Siet nalesen. Eenfach nalesen, afspiekern, nochmal anhören. Un denn seid ji so wat von seker, wenn de Onkel dat nächste Mal neven jo sitten deit. Fangt wi an. Dat Weer. De Weerbericht. De Wulk. Wulkig. De Dook. Dokig. De Störm. De Regen. Regnerisch. De Regenschuer. De Regenbagen. De Regenschirm. De Regendroppen. De Hagelschuer. Dat Grummelweer. Een von mien Lieblingswöör. De Dünner. De Bries. De Floot. De Dröögse. De Hitt. Smelten. Dat Hoochwater. De Sünn. De Sünnenschien. Sünnig. De Sünnenopgang. De Sünnenünnergang. Heet. Warm. Koolt. Natt. Moi. Dröög. Wunnerbor. Dormit hebbt wi schon mal en poor von de wichtigsten Weervokabeln. Un wenn ji mit de Vokabeln wappnet seid, denn köönt ji ok ganz fix eenfach in'n Alldag Platt snacken un överleevt ok dat Kaffeedrinken neven den Onkel. Ik frei mi bannig, wenn ji mi en Abo dorlaten doot hier bi YouTube, üm keen nee'et Video mehr to verpassen. Un kiekt ok geern mal bi Instagram ünner Eat Platt Love vörbi. Dor gifft dat de tägliche Dosis Plattdüütsch. Un wi seht us to'n nächsten Video wedder.